Hello everyone, ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ར་ཁ་སང་ཉི་མ་ནས་གསལ་བསྒྲགས་བཏང་བསྡད་པ་ནང་བཞིན་གྱི། ད་དེ་རིང་འདི་ལ་ཞིབ་འཇུག་པའི་སླེབས་ཀྱི་རེད། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ད་སྐད་འབོད་ཧྥ་རན་སི་ནང་ལོགས་ལ་སྐད་འབོད་ཡོད་ལབ་ནས་ད་གསལ་བསྒྲགས་དཔེ་མང་པོ་བཏང་བསྡད་རེད་ཡ། ཚོགས་པ་ཁག་ཡིན་ནའི་རེད། ཨ་ནི་བོད་པ་གཞན་པ་ད་ཚང་མ་གིས་ང་ཚོ་ཡར་མར་གསལ་བསྒྲགས་འདྲ་བཏང་ཨ་འདྲ་བྱེད་བསྡད་ཡོད་རེད་ཡ། ད་གསལ་བསྒྲགས་བཏང་བ་ནང་བཞིན་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ་ལ་སྐད་འབོད་རྒྱག་གི་ཡོད་ར། ཨ་ནི་སྐད་འབོད་དེ་ཡ་ཆུ་ཚོད་3་པ་ནས་འགོ་བཙུགས་ནས་ཡ་ཆུ་ཚོད་7་པ་བར་དུ་དགོངས་པ་རག་ཤག་ཨ་ནི་དངོས་གནས་བྱས་ན་ནམ་རྒྱུན་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཡ་ད་མ་མི་འགྲོ་ག་འགྲོ་ཡ་འོང་འགྲོ་བྱས་ནས་འགྲོ་ཡ་ག་ཅིག་རེད་ཤག་ཡིན་ནའང་དགོངས་པ་རག་མེད་དུས་ཙམ་པ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་རི་པབ་ལིག་རང་ལ་བསྡད་ནས་ཨ་ནི་སྐད་འབོད་རྒྱག་ཡ་རེད་ཤག་ར། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ཡག་ཤོས་ཅིག་ག་རེ་བྱུང་ཤག་ལབ་ན་ར། ཨ་ནི་ཡུ་རོབ་ནང་ལོགས་ཀྱི་ས་གནས་ག་བ་ག་ས་ནས་ད་བོད་པ་དཔེ་མང་པོ་སླེབས་ཤག་ར། འོ་འདི་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་ཨ་ནི་ཡང་ང་ཚོ་དེ་ལ་ཧྥ་རན་སི་ལ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ཧྥ་རན་སི་ནང་ལོགས་ལ་ཡོད་པའི་བོད་པ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ཨ་ནི་ས་ཆ་མང་པོ་ཅིག་ནས་ཡ་བོད་པ་མང་པོ་སླེབས་ཤག་འོ་འདི་དཔེ་ཡག་པོ་བྱུང་ཤག་ལབ་ཡིན་ར། ཨ་ནི་འདི་འདྲ་རོ་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ང་ཚོ་སྐད་འབོད་དེ་ཆུ་ཚོད་3་པ་ནས་7་པ་བར་དུ་རེད། ཨ་ནི་ཕྱི་ལོགས་མར་གོམ་པ་བརྒྱབ་ནས་འགྲོ་ཡ་མེད་དུས་ཙམ་པ་ང་ཚོ་ཕ་གི་རང་བསྡད་ནས་ཡ་ད་སྐད་འབོད་རྒྱག་དང་འདི་ཚང་མ་བྱས་ཡོད་རེད། ཨ་འདི་ག་འདྲ་ག་འདྲ་བྱས་མེད་ངས་འདི་ནས་མར་ཁྱེད་ཚོ་ལ་སྟོན་ཡོང་གོ། Les photos du Dalaï Lama sont interdites sous peine de prison. Les Tibétains ont l'ordre de retirer toute photo de sa sainteté le Dalaï Lama et ils sont forcés de le remplacer par des images de Mao Zedong. Des manifestations pacifiques qui appellent à la liberté au Tibet ou le retour de sa sainteté sont brutalement et violemment réprimées. Les manifestants sont considérés comme des séparatistes et sont emprisonnés. Ils sont torturés jusqu'à la mort en prison. À l'heure actuelle, il y a environ 5000 prisonniers politiques dans des prisons chinoises. Et pour beaucoup, nous ne savons pas ce qu'ils sont devenus. On se rappelle du cas de monsieur Tenzin Nyima, jeune moine tibétain de 19 ans, qui a manifesté pour la liberté du Tibet. Il a été arrêté. Il a été torturé. Il a été emprisonné. Il est mort malheureusement suite à ses blessures en prison. Au Tibet, la possibilité de parler et d'enseigner le tibétain est également entravée. Les enfants tibétains ne peuvent pas apprendre à parler le tibétain. Ils sont forcés d'apprendre le chinois. Au moment même où je vous parle, il y a plus d'un million de Tibétains. Le droit d'enseigner le tibétain. Laissez-moi tranquille. Nous sommes dans un pays libre. Non, j'ai le droit de... Honte à vous. Honte à vous. Honte à vous, Xi Jinping. Honte à vous, Xi Jinping. Il y a plus d'un million d'enfants dans les pensionnats coloniaux, séparés de leur famille et forcés d'apprendre une... Le président Macron ferme ses yeux. Le monde ferme ses yeux. Le contrat économique passe avant les droits de l'homme. La question du Tibet et les droits de l'homme ne sont pas abordés. Dictateur Xi Jinping. Face à la dictature en Chine, face au dictateur Xi Jinping, nous sommes unis au nom du PCC. Nous interpellons les politiques partout dans le monde à sortir du silence et à agir. Notre force, notre force, c'est l'unité. Ensemble, nous pouvons faire changer les choses. Ensemble, nous pourrons vaincre le PCC. Tous ensemble, brisons le silence. Liberté pour tous les peuples opprimés. བོད་རྒྱལ་ལོ། དར་ཆ་གཅིག་ང་གྱོན་བསྡད་པ་འདི་དང་། རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་གང་གང་གིས་དར་ཆ་གཅིག་འཇུས་ཡོད་པ་འདི། ང་རང་ཚོའི་སོ་སོའི་ལུང་པ་བོད་ནང་ལ་ཡང་འཇུ་ཆོག་ཡོད་མ་རེད། ང་རང་ཚོའི་བོད་ནང་ལ་ཡང་བོད་པའི་སློབ་ཕྲུག་བོད་ནང་ལ་བོད་ཡིག་སྦྱང་ཐུབ་ཡས་ཡོད་མ་རེད། བོད་ནང་ལ་ཡང་ང་ཚོ་ནང་པ་ཡིན་ནས་དགོན་པ་འགྲོ་ཡ་ལ་དགོན་པ་གང་ག་ཁོང་ཚོ་གིས་གཏོར་བཤིག་བཏང་གི་ཡོད་རེད། སོ་སོ་ནང་ནས་ཕུད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བོད་པ། བོད་མི། བོད་ནང་ལ་ཕུད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ག་པར་འགྲོ་དགོས་རེད་ནི། བོད་ནང་ལ་ཡང་དེ་འདྲའི་གནས་ཚུལ་ཛ་དྲག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། A message for President Emmanuel Macron. Mr. President, over the next few days, you are going to be meeting a man, the man responsible for the separation of over a million Tibetan children from their families, the man responsible for signing the draconian Hong Kong law, national security law, into law, the man responsible, the architect of the Uyghur genocide. As you continue to meet this man for the next few days, this meeting cannot be on any other regular meeting. You are meeting with a man who has blood in his hands, and the only place in Europe that he belongs to is The Hague. Thank you. ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཚེ་ཞིང་རམ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཨ་རིའི་ཕེབས་ཙང་དངོས་གནས་ང་རང་ཚོ་ལ་ཡང་སེམས་ཡང་འགུལ་སྐྱོད་ཐེབས་ཀྱི་དངོས་གནས་ཁ་གསལ་དམ་པའི་ཡག་པོ་བཏང་གནང་སོང་། དམིགས་བསལ་གྱི་གཞོན་སྐྱེས་ཚོ་ལ་དང་། Okay, so ང་འདིར་སླེབས་ཚར་ཡིན། སོ་སོ་ལ་རྒྱལ་ཁ་མེད་པ་ལ་དཀའ་ངལ་འདུག་ད། སོ་སོ་ལ་རང་དབང་མེད་པ་ལ་དཀའ་ངལ་འདུག་ད། འོ་དེ་འདྲས་དེ་ང་རང་ཚོ་གི་རང་དབང་བསྐྱར་གསོ་བྱེད་ཆེད་དུ་ཡ་རྣམ་པ་ཚོ་ངོས་ནས་མི་རེ་ངོ་རེ་གི་འགན་འཁུར་བྱས་ག་དུས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་པའི་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་དུས་ལ་སླེབས་ཤག་དངོས་གནས་དུས་ལ་སླེབས་ཤག་ཧྥ་རན་སི་གི་མི་སེར་ཡིན། ཐོབ་ཐང་གཅིག་པ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་གཅིག་པ་མི་འདུག་འོ་དེ་ཡིན་དུས་ཡོད་བ། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཅིག་སུ་ཞིག་ཞུ་བ་ཅིག་བྱས་བ། Alors, permettez-moi de vous dire quelques mots en français. Tout d'abord, nous sommes rassemblés aujourd'hui ici, à la place, place symbolique pour une révolution française. En 1879, à la place de Bastille, c'est Joanne Condé là. Alors, nous sommes un peuple de paix. Nous sommes un disciple de Sa Sainteté Dalai Lama, qui fut l'homme de paix dans ce monde, dans le 21e siècle aujourd'hui. Il n'y a que cette personne-là qui propage de la paix dans le monde. C'est pour ça que nous sommes son peuple. Nous sommes là pour dire que nous sommes déçus, très déçus de la réponse que nous avons reçue de la préfecture de police. Alors, je voulais lire sa réponse, pas toute la réponse de la part de M. Laurent Nunez, le préfet de police publique. Je vois 12 fourgons, je vois des CRS un peu partout. Ce n'est pas la peine d'envoyer autant de sécurité, M. Nunez. Nous sommes un peuple de paix. Nous ne sommes pas là pour casser. Cela fait 44 ans que la communauté tibétaine de France et ses amis a été officiellement inscrit par la loi française et nous sommes reconnus en tant que tels comme une association. Cela fait 44 ans et plus de 44 ans, cela fait 70 ans que nous sommes tous les ans dans la rue pour dénoncer la politique qui mène la Chine. Jusqu'à aujourd'hui, nous n'avons jamais cassé quoi que ce soit. Nous sommes là. Alors, je vais vous lire, je cite : Si l'autorité investie des pouvoirs de police estime que la manifestation projetée est de nature à troubler l'ordre public, nous ne sommes pas là pour troubler l'ordre public. Nous sommes là pour marcher doucement de la place de la République jusqu'à la place de Bastille. Et c'est tout. Voilà. Et nous ne sommes pas là pour troubler l'ordre public. Donc c'est pour ça qu'il dit, il est interdit par un arrêté qu'elle notifie immédiatement au signataire de la déclaration. Donc il nous dit, nous sommes là pour casser, nous ne sommes pas là pour casser, nous sommes là pour dénoncer la venue de Xi Jinping, qui est un dictateur, qui a la main avec le sang rouge, donc il est tout rouge. Et d'ailleurs, voilà, comme vous voyez, c'est un drapeau chinois qui est rouge. Regardez le drapeau tibétain, comment c'est beau ce drapeau-là. Nous avons deux lions de neige avec, voilà. C'est l'un des drapeaux les plus beaux dans le monde. C'est pour ça, monsieur Nunez, la prochaine fois, je vais vous dire, c'est pas la peine d'envoyer tous ces mondes-là. Voilà, nous sommes assez grands et nous ne nous casserons jamais, jamais, jamais. Voilà, voilà ce que je voulais dire, monsieur Nunez. Donc, enfin, il nous dit aussi comme quoi, au chemin, il y aura des... Alors, qu'est-ce qu'il dit ? Il y aura des institutions et des zones sensibles. Alors, où se trouvent les zones sensibles ? On a assisté sur l'écran de télévision du monde entier. On a parlé pendant des mois, des mois, mouvement de la démocratie à Hong Kong. Ils sont hostiles à l'égard de l'Occident. Depuis quelques années, les Américains ont adopté une attitude cohérente, fondée, très ferme vis-à-vis de la Chine. Si vous ne voulez pas fonds de financement d'investissement américain, si vous n'aimez pas les Américains, si vous rejetez, vous vous montrez hostile aux libertés, aux valeurs de la liberté et démocratie, nous sommes prêts, nous sommes prêts à rentrer les capitaux. Les éléments pro-business, pro-affaires sont fiers d'être le premier pays à avoir reconnu le régime communiste chinois. On connaît le résultat du Parti communiste chinois en termes de la démocratie, en termes de droits de l'homme, en termes de justice publique, en termes de la colonisation. Je salue également le gouvernement britannique, français, qui ont engagé dans un processus de décolonisation de leur colonie il y a 60 ans. Maintenant, c'est le temps, l'heure est venue pour la Chine de décoloniser le Tibet, Turkestan oriental, la Mongolie et la Mandchourie et le Tibet. Bonjour! Bonjour! དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན། ད་ངས་མང་པོ་མང་པོ་ཞུ་གི་མེད། དེ་རིང་ཧྥ་རན་ཤི་ནང་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་བཞག་ཡོད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། Merci, merci d'être. རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་པ་ལ། ཁོང་ཚོ་བོད་མི་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཧྥ་རན་སི་གི་རྒྱལ་ས་པེ་རིས་ལ་ཧྥ་རན་སི་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་གི་སྣེ་ཁྲིད་འོག་ལ། ཚོགས་པ་ཁག་གི་མཉམ་རུབ་ཐོག་ལ། ས་སྦེལ་ཇམ། ཧོ་ལན་ཌི། ཧྥ་རན་སི་མངའ་སྡེ་ག་ས་ག་ནས་སུད་སི་ནས་ཡོད་ས་རེད། བོད་པ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་དེ་འཛོམས་དགོས་ཡ་དེ། གཞིས་ལུས་རྒྱ་ཆེའི་མི་མང་གི་རང་དབང་དང་ཐོབ་ཐང་བཅས་མེད་པའི་གི་རང་རིགས་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཤ་ཁྲག་གཅིག་གི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཟིག་གི་མི་གོ་ཆོད་པ་ཅིག་བདེ་སྡུག་སྐྱིད་སྡུག་མཉམ་མྱོང་གི་མངོན་འདོད་དེ། དམངས་གཙོ་གི་སྨྲ་བརྗོད་རང་དབང་ལོངས་སུ་སྤྱོད་དེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སྡིངས་ཆ་སྒང་ལ་བཅར་ཡོད། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ཁྱེད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ང་ཚོ་དེ་རིང་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་སྟོབས་ཤུགས་ཀྱི་ཉི་མ་ཞིག་ཆགས་འདུག་དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ཚང་མ་ལ་ས་ཆ་ཐག་རིང་པོ་ཡོང་མཁན། ས་གནས་ནང་སོ་སོ་ལས་ཀ་བཞག་ནས་ཡོང་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་འདོད་བྱུང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། དེ་ནས་ད་ལྟ་ཕ་རན་སི་གི་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་གི་ཁ་སང་ཏ་རིག་2་ལ། སྲིད་འཛིན་མ་ཁོང་ལ་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་འཐུས་མི་13་གི་Madame la sénatrice Jacqueline Oussehan-Brénaud གི་སྲིད་འཛིན་མ་ཁོང་ལ། ཁྱེད་རང་ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་ཐུག་དུས་ཚོང་དང་དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པུ་མིན་པ་བྱས། བོད་རྒྱ་ཆེའི་མི་མང་གི་གཞི་རྩའི་ཐོབ་ཐང་ངོས་འཛིན་ཡིན་ཡོད་ཐོག་ལ་ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་རོགས་གྱིས། བོད་ཀྱི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཡ་ལ། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཚབ་དང་། བོད་མིའི་དབུ་ཁྲིད་ཚོའི་སྐུ་ཚབ། རྒྱ་མིའི་གཞུང་གི་སྐུ་ཚབ་བར་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་ཡག་གི་ཞི་བའི་གྲོས་མོལ་གྱི་འགོ་བཙུགས་ཡ་ལ་འབོད་སྐུལ་བྱེད་རོགས་ཅེས་གསུངས་ཤག་དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ང་ཚོ་གྲོགས་མེད་ཁེར་རྐྱང་མ་རེད། ཕ་རན་སི་གཞུང་གི་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་ནས་འབོད་སྐུལ་གནང་པ་དེ་ཚང་མ་གི་ལག་པ་ཞིག་བརྡབ་རོགས་བྱེད་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཡོ་རོབ་རྒྱལ་སྤྱིའི་བོད་ཀྱི་ལས་འགུལ་དང་། Ligue des droits de l'homme། Amnesty International། མང་པོ་ཅིག་ཡང་ཐུན་མོང་གི་ཡི་གེ་ཅིག་བྲིས་ཡོད་རེད་ཁ་སང་། དོན་དག་ག་རེ་བྲིས་ཡོད་ན་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་ལ་རེད། ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་སྟེ་ཕ་རན་སི་སྲིད་འཛིན་ངོས་ནས་ཚོང་དང་དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པུ་ལ་མགོ་མ་འཁོར་བྱས། བོད་ནང་གི་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་། ཡུ་གུར་དང་སོག་པོ། རྒྱ་རིགས་ཀྱི་རང་དབང་དང་ཐོབ་ཐང་ལ་ངེས་པར་དུ་མང་ཚོགས་ངོས་ནས་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་གྱིས་གླེང་མོལ་བྱེད་རོགས་གྱིས། ཕ་རན་སི་གི་société civile ཟེར་གི་རེད་བ། འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་ཚོགས་སྡེ་ཁག་རེད། ཆབ་སྲིད་པ་རེད། གསར་འགོད་པ་རེད། Journal La Libération, Le Monde, AFP. Il y a un sursaut, une solidarité pendant la venue de Xi Jinping qui relaye nos aspirations pour demander au président Macron qui vraiment, lors des engagements officiels, lors des échanges bilatéraux, évoquer la question du Tibétain, l'état de droit de l'homme en Chine générale, évoquer le sort de Ouïghours, le sort de Mongols, évoquer aussi la situation des habitants de Hong Kong, etc. Donc, nous sommes relayés, soutenus, et nous avons des amis de par le monde entier. Il y a beaucoup de gens qui regardent aujourd'hui la live stream. Soyons unis et pugnaces, restons dans l'union. Arrêtées juste après, qui ont été en garde à vue pendant plus de 10 heures. Elles ont été libérées hier soir et elles sont là, elles sont présentes. S'il vous plaît, un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît, pour Tsela et Nima. Merci, merci. Tu peux expliquer ? Alors, རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚོ། ད་ལྟའི་SFT International ད་ཨ་རི་ནས་ཆེད་བསྐྱངས་འདུག་ད་ང་ཚོ་ལག་དམར་རྒྱ་དམར་གྱི་སྲིད་འཛིན་ཞི་ཅིན་ཕིང་དེ་སླེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཁོ་རང་དེ་ལ་ཡ་ཧྥ་རན་སི་ལ་སླེབས་ཡས་ཀྱི་ཆོག་མཆན་ཡོད་མ་རེད། དེ་ལ་ངོས་ལེན་མེད་ཟེར་བྱས། ཁོ་རང་དེ་ཚེ་ལྷ་དང་ཉི་མ་ལགས་རྣམ་གཉིས་ནས་ང་ཚོ་Arc de Triomphe དང་མདང་དགོང་ཞོགས་པ་ཆུ་ཚོད་5་པ་ནས་ཡར་ལངས་བྱས། ཁོ་རང་ཚོ་ཕར་ཡར་སྒུག་ནས་བཞུགས་པ་རེད། ཨ་ནི་ཆུ་ཚོད་1་དང་ཕྱེད་ཀའི་རིང་ལ་ཡ་ཨོ་ཊོ་སྒང་ལ་ལངས་བྱས། ཞི་ཅིན་ཕིང་ཁྱེད་རང་གི་དུས་ཚོད་ཡོད་ཚར་བ་རེད། ཁྱེད་རང་ཕར་ད་ཡར་ཚུར་སོང་ཟེར་ཏེ་འདུག་སེ་བཞུགས་པ་རེད། དེ་ནས་ཀྱང་ང་ཚོ་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་དང་SFT དེ་ག་ནང་བཞིན་ཚོགས་པ་ཚང་མའི་ཐུན་མོང་ནས་ཨོན་དྲེ་ག་ཏོ་ན་ལ་ཁོ་རང་མཇལ་དར་ཞིག་ཕུལ་ཤོག་ཕུལ་གནང་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨོན་དྲེ་སི་ཏུ་པླེ་ཨམ་ཏི་ཨམ་ཏི་ག་ད་ཚེ་ལྷ། Bravo, merci ཚེ་ལྷ། Merci, merci. Voilà. Voilà. Alors, ཉི་མ་ལགས། Voilà, ཉི་མ་ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། Continuez ainsi, ཐུགས་སེམས་མུ་མཐུད་གནང་རོགས་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཁ་སང་ཉེ་ཆར་ཨ་རི་གི་རྒྱལ་ས་སན་ཧྥ་རན་སིས་ཀོ་ལ་ཚེ་ལྷ་མོ་རང་འདྲ་བོ་ཟེར་བ་ན། ད་ལྟ་འདིའི་སྒང་ལ་ཡར་བཞེངས་བྱས་དངོས་གནས་ཆུ་ཚོད་མང་པོ་འདུག་བཞུགས་པ་རེད། འཛམ་བུ་གླིང་ལ་སྐད་གྲགས་བྱུང་བ་རེད། རྣམ་པ་ཚོ་ཤ་ཤུགས་ཆེན་ཟ་རོགས་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། མ་འོངས་པ་ལ་ང་རང་ཚོ་ཕྲུ་གུ་གཞོན་སྐྱེས་ནང་ནས་ཁོ་རང་ཚོ་མིག་དཔེ་ལྟ་ཡོད་པ་ཞིག་རེད་ཤག་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ག་ནང་བཞིན་མིག་དཔེ་ལྟ་བྱས། དངོས་གནས་ང་རང་ཚོ་བོད་ལ་ཡ་ག་ཚོད་དཀའ་ངལ་མྱངས་པ་དེ་ད་ལྟ་དེ་གཞོན་སྐྱེས་འདི་འདྲས་ཤིག་གིས་ད་ང་ཚོ་འགན་འཁྱེར་བྱས་འདུག་གནང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཡ་སེམས་པ་ནང་ནས་ཡ་བོད་པའི་གི་ཤ་ཕྲུ་གུ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཤ་ཁྲག་རུས་གསུམ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེ་ལ་ཡ་དངོས་གནས་ཚ་པོ་པོ་ཆགས་པའི་བཟོས་པ་རེད། ཁོ་ཚོ་གི་རེད་བ། ཤུགས་ཆེ་ཟ་རོགས་གནང་ལག་པ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། Merci beaucoup. Thank you very much. Maintenant, on va bientôt créer. Aujourd'hui, je suis fier, pas pour moi, c'est pas très grave. Je suis fier pour le peuple tibétain. Je suis fier pour la communauté tibétaine de France, de cet acte que, bien sûr, j'ai un peu organisé, puisque mardi dernier, le président de la République m'a remis le grade de chevalier de la Légion d'honneur. Et donc, parmi les invités, Libérez les professeurs de langue tibétaine ! Lâchez ! Libérez les artistes ! PCC, arrêtez de détruire notre maison ! Arrêtez, arrêtez ! PCC, arrêtez de détruire notre maison ! Arrêtez, arrêtez ! Merci, merci. Merci tout le monde. ད་ངས་ཙང་ཉིན་དུ་ཁྱི་དེ་ར་ག་ག་ཚོང་ཡོད་མེད་ན། ཞི་ཅིན་ཕིང་རང་དབང་ལུང་པ་ག་བ་ཡིན་ནས་འགྲོ་བ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་མཐུན་སྒྲིལ་བྱས་བྱས་ཕ་གི་ལ་ཡ་ཁོ་གདོང་མདུན་ལ་བོད་རང་བཙན་གཙང་མ་ཡིན། འདི་དང་མཉམ་དུ་འཛམ་གླིང་སྒང་ག་ལ་ཡ་རྒྱལ་སྤྱི་ལུང་པ་སྡིངས་ཆ་སྒང་ལ་བོད་ནང་གི་གནས་སྟངས་ག་རེ་ཡིན་པ་འདི་གོ་རྟོགས་སྤེལ་ཡ་འདི་ང་ཚོའི་འགན་རེད། འདི་བྱས་ནས་ང་ཚོ་ཨ་རི་ནས་བོད་རང་བཙན་སློབ་ཕྲུག་ཚོགས་པ་དེ་དང་སླེབས་པའི་དོན་དག་འདི་ཡིན། ཁ་སང་ཞི་ཅིན་ཕིང་མོ་ཊ་སླེབས་སྔོན་ནས། དེ་ཁོ་ཧྥ་རན་སི་སླེབས་སྔོན་ནས་ང་ཚོས་ཀྱི་ངོ་རྒོལ་བྱས་པ་རེད། ད་རིང་ང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་གཅིག་བཤད་དགོས། ཁོ་གི་གནམ་གྲུ་མར་བབས་པ་རེད། ལམ་ཁ་ལ་ཡ་ཁོ་ཚོས་ཉེན་རྟོག་པ་མང་པོ་ཅིག་བཞག་ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་ཚོའི་གི་བོད་པའི་འཐབ་རྩོད་པ་བེ་ནར་10་ཕིཊ། ཕིཊ་10། ཞི་ཅིན་ཕིང་ཁྱོད་དུས་ཚོད་རྫོགས་རེད། Free Tibet ལབ་ནས་གདོང་མདུན་ལ་བསྟན་པ་རེད་ད་ལྟ་རང་། Xi Jinping en visite en France, cette grande banderole tenue par des militants pro-Tibet. Dimanche, plusieurs mobilisations de Tibétains, de Ouïghours et d'ONG comme Amnesty International ont eu lieu dans la capitale pour dénoncer la venue du président chinois. Outre la question du peuple tibétain, le sort des Ouïghours, les tensions commerciales entre la Chine et l'Union européenne ou encore la guerre en Ukraine sont autant de sujets épineux qui pourraient être abordés publiquement ou non par Emmanuel Macron et Xi Jinping. La ད་ལྟ་རང་ཁོ་ཚོ་བྱས་རེད། འདི་དང་མཉམ་དུ་ང་ཚོའི་གི་རོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་འཇུས་ཡོད་ས་རེད། སོང་ཙང་ང་ཚོའི་གི་དཀའ་ལས་བརྒྱབ། ཟླ་བ་ཟླ་བ་མང་པོ་འཆར་གཞི་སྟེང་གྲ་སྒྲིག་བྱས་ནས་འདིར་སླེབས་དགོས་ཡ་དེ་དོན་དག་འདི་རེད། ད་རིང་ཉི་མ་དང་པོར་ཁོ་འདིར་སླེབས་པ། སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་ཁོ་འདིར་ཡོད་རེད། འདི་གཞུག་ལ་ཁོ་ཡུ་རོབ་ས་གནས་གཞན་པ་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། འདི་སྐབས་སུ་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོངས་ཤོག་ལོངས་ཤོག་མཉམ་དུ་ཡིན་ད། བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 ཡ་སེམས་ཤུགས་ཤུགས་སྐྱེད་གནང་གི་འདུག་ཞི་མི་ལྷ་མོ་ལགས་མུ་མཐུད་གནང་རོགས་གནང་། ག་བ་ཕེབས་པ་ཡིན་ན་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད། ག་བ་ཕེབས་པ་ཡིན་ན་རྒྱབ་ལ་ཡོད། མདུན་ལ་མ་བསྐྱོད་ན་རྒྱབ་ལ་ག་དུས་ནས་ག་དུས་ནས་ཡོད་ཡོད་པ་ཡིན་ཞུ། རྣམ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། Thank you so much. མཉམ་དུ་ཡིན་ད་མཉམ་དུ། ཚང་མ་མཉམ་དུ་མུ་མཐུད་ནས་ཡིན་ད། ད་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ཏིས་ཅིག་མཱ་སི་རྒྱབ་ཤུགས་སྐྱོན་གནང་རོགས་གནང་དང་ལོ། ཀུ་ཆི་ཀུ་ཆི་ཏིས་ཅིག་མཱ་སི་བྱས་ང་ཚོ་གཏམ་རྒྱུད་ཆུང་ཆུང་ཞུ་རེད། ད་ལྟ་མུ་མཐུད་ནས་ང་ཚོ་སྐད་རྒྱབ་པ་ཡིན། མུ་མཐུད་ནས་སྐད་རྒྱབ་པ་ཡིན་ད། Jinping puisse descendre aux enfers et qu'en Chine, que la démocratie vaincra un jour. Donc tous ensemble. Ok, merci beaucoup. Merci. Bonjour, je m'appelle Mir. བོད་རང་བཙན། བོད་རང་བཙན། བོད་རྒྱལ་ལོ། Liberté! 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 Free Tibet! Free Tibet! Free Tibet! Free Tibet! Dictateur! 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 Xi Jinping! Xi Jinping! Xi Jinping! Xi Jinping! བོད་རྒྱལ་ལོ།